Шупашкара 500 ҫул паркра «Амазони» этнокомплекс Раҫҫейре 2011-2018 ҫулсенче туризма аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗкленет. Паянхи кун тӗлне унта мӗн туса ҫитерни тата малашнехи ӗҫ тапхӑрӗсем пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Этнокомплекс ҫынсене хӗлӗн-ҫӑвӗн йышӑнма пултарӗ, виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ ӗҫсен пӗр пайне кӑҫал туса пӗтересшӗн. Архитекторсем ирӗк парсан паркра ҫулталӑк вӗҫлениччен администраци корпусӗ, Тухья музей комплексӗ, аквапарк, Смешарик-ленд аттракционсен хули, ресторан уҫӑлмалла. Республика кунӗ тӗлне парка кӗмелли тӗп хапхана хута ярасшӑн. 2-3 гектар йышӑнакан комплекса 90% чухлӗ туса пӗтернӗ. Канашлура тавлашмалли те тупӑнчӗ. Архитекторсем этнокомплексра тума палӑртнӑ суту-илӳпе кану центрне сивлесе калаҫрӗҫ. Проекта пурнӑҫланӑ вӑхӑтра наци сӑн-сӑпатне, йӑли-йӗркине тӗпе хурса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Кӑҫал этнокомплекс тума федераци бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ уйӑрмалла, ҫитес ҫул тепӗр ҫавӑн чухлӗ. Этнический чуваш Чӑваш Республикишӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ проект. Федеральный центр пулӑшнипеле, республика тӑрӑшнипеле инвесторсене пулӑшнӑ тума ҫулсем кӗртме, канализаци туса панӑ, шывне кӗртсе панӑ, свет кӗртнӗ. Инвестор вара пурнӑҫлать хӑй объекчӗсене, аквапарк, аттракционсене, ресторансене, развлекательный комплекссене.